I monumenti de Padoa ilustrai da Camillo Semenzato in lengua padovana. Uncò lesaremo Paeaso Venesse. Dato che semo da e parti dei eremitani, femo un giro pa a piasa, da drio de a cesa. Bel colpo de ocio so e absidi. Voltandose, vedemo Paeaso Venesse, za Bonavides, za Vitaliani, del Sinquesento. E a parte pi bea xe el cortie drento, parché ghe xe un arco tuto ornà de cornisi che inquadra el giardin, e na statuona, un vero coloso, che rapresenta Ercoe, de queo steso scultor Amanati che ghemo visto in cesa. Naturalmente, chi che ghe gaveva fato far anca sta statua iera stà el steso Marco Mantova Bonavides. Serte volte bastaria anca el nome pa esere inportanti.